Sige. Banat. Up. Down. Sige. Go. Yan. Good. Sige. Talim mo sa ground. Good. Good. Okay. Oh, abuli mo guard. Yan, guard. Nasa guard ha. Okay. Yan, nasa guard. Pasok sa guard ha. Relax lang ha. Relax. Tal, relax ha, nasa guard yan. Nakapasok ko sa guard. Go. Yan. Pasok ang guard. Pwede ka mag-arm guard dyan. Yan, good. Yan, banat. Galaw. Yan, good. Galaw, ikot. Reverse mo. Yan. Carl, relax. Relax lang, Carl. Yan. Squirm ka. Tas mo pa mo. Triangle ka. Okay, good. High mount. High guard. Yan. Good. Yung kamay niya. Good. Tuloy. Go. High guard ha, tapos umakit ka ha. Yung kamay niya, kontrolin mo yung kamay niya. Kontrolin mo yung kamay. Okay. High guard, control ang kamay. Good, o yan. Yung kamay niya, lagay mo sa pilihan, magigili mo. Good. Yan, sige, ikot mo. Kimura, tuloy. Ituloy mo lang. Tuloy mo. Punta ka side. Yan, full mount. Armbar. Bira. Armbar. Bira. Armbar. Sige. Bira. Banat. Tuloy, continuous. Bira. Tuloy. Sige, bira. Tuloy. Tuloy lang, continuous. Bira. Sige. Huwag mong tigilan.